update across South Sudan. Our first top story is 100 flee Tambura in Western Equatoria State. Fear and violence are once again forcing families out of their home. A local official in Ezo County have reported that hundreds of people, mainly women, children, and the elderly, are fleeing renewed fighting in Tambura County. According to County Commissioner Abel Sudani, the displaced began arriving on Saturday. Four different camps have now been set up across Ezo to host them. Commissioner Sudani explained that the situation has become unbearable for civilians. Even church compound, once considered safe haven, were attacked last week. A home belonged to one displaced family was also destroyed on the process. The commissioner described the atmosphere as deeply insecure. People simply do not know where to go. Humanitarian need are urgent. There is little food, no proper water supply, according to the report, and health services are almost non-existent. Many of those who arrived are widow or children without parents. And the Commissioner Sudani appealed to aid group and to the government to step in immediately. He said, "These people have nothing. They lost their home. They lost their security. They are now looking for peace and place to sleep." You know, Tambura has been in crisis since 2021, marked by revenge killing, ambushes, and targeted attack. The new wave of violence is only making life harder for civilians who have suffered for too long. Let's take a look at the violence in Bor that left five dead and around eight injured. We now turn to Jonglei State, where violence has once again shaken Bor County. At least five people were killed and eight others wounded in two separate incidents on Saturday. The first incident happened in a surprising place, a football ground, what was meant to be a sporting event between Bor County and Yirol East County, turned deadly after tension between the Nyara and Pari community, you know, boiled over. One person was killed in the confrontation, though. Later that day, a more serious attack took place. Gunmen identified as members of the Red Belt group ambushed a convoy of government officials returning from a wrestling event. This is a new group by the name Red Belt. Nobody know they are new, but here is what the commissioner said. According to Commissioner Samuel Ateng, the convoy fell into an ambush near the market in Bor Town. Security forces and the attacker exchanged gunfire. Three civilians were killed in the crossfire, while two national security officers and three Red Belt members were wounded. Commissioner Ateng say the Red Belt has now become more than a youth group. Originally, these were young men who protected their cattle using weapons they bought or acquired, but today they act more like an anti-government militia. And this is what the commissioner said. What happened show clearly that, you know, Red Belt is no longer just ordinary youth in Bor Town. They attack government officials, that is a rebellion. That's what they said. The incidents have left Bor on edge, with the residents fearful that more clash could follow. So this is a new group emerging in Bor Town, a group associated to the youth that live in Bor. Our third story, Three special court bar two Machar defense lawyer. This is according to what happened today. Turning to the capital, Juba, we focus now on the high-profile trial of suspended Vice President Dr. Riek Machar. On Monday, the special court barred two of Machar defense lawyers, ruling that their legal license had expired. Judge James Alala explained that Weri Nyang Kiir and Deng John can only return to the defense team once their documents are renewed. This reduced Machar defense team to four lawyers, led by Dr. Gary Raimondo Lege. The disqualified or the disqualification come at a time when the case is attracting attention both locally and internationally. The charges against Dr. Riek Machar include treason, murder, and crime against humanity, all linked to violence in Nasir County earlier this year when the Nuer Youth White Army, a civilian army, clashed with the SSPDF in Nasir. Still in Juba, the special court has cleared the way for the trial of Dr. Riek Machar to begin on Wednesday. Dr. Machar lawyer had tried to block the trial, arguing that under the 2018 peace agreement or peace deal, cases of serious crime should be handled by a hybrid court to be set up by the African Union. But Judge James Alela dismissed the objection, saying the hybrid court does not yet exist until it is created. South Sudan court will continue to handle such cases because still hybrid court has not yet been established. So that was the reason why they rejected the objection by the lawyer or defense lawyer from Dr. Riek Machar. The judge also dismissed claim that Dr. Riek Machar enjoy immunity from prosecution. He said only the president has constitutional immunity, not the vice president. This ruling means the court will now move to the full trial phase, where both sides will present evidence and witnesses. The most dramatic moment in this trial so far came when prosecutor officially read out the charges. According to lead prosecutor Ajo Ohisa, the March 2025 attack in Nasir was a coordinated operation. He told the court that it was not random clash, but a planned and financed assault led by the SPLA-IO leader under Dr. Riek Machar command. Well, the indictment accused Machar and senior allies of organizing the White Army militia to attack a government garrison. Dozens of soldiers and civilians were killed. Some were executed after surrendering, and others were thrown into the Sobat River, according to the report. The prosecution listed several top SPLA-IO officials, including Petroleum Minister Puot Kang, Lieutenant General Gabriel Duop Lam, and others. The charges are serious: murder, treason, terrorism, war crime, and financing terrorism under South Sudanese law. The prosecutors say they plan to call over 100 witnesses, bring forensic evidence, and even request to try some suspect in absentia. This trial is one of the most important since South Sudan became independent. Its outcome will have deep impact on politics, peace, and justice in South Sudan. Ladies and gentlemen, tonight or today, news has shown us that the painful reality facing South Sudan people, displacement in Tambura, bloodshed in Bor, and a court case in Juba that could change the nature future. These are difficult times for South Sudan, but they are also moments that call for unity, peace, and accountability. Jɔw lat kɔn ɛmɛ ruac kɔn kɛ mandan ɛn ci ɣɔt ɛ lat rɛy wec kä Juba ɛn walɛ, ci kɔn ruac ɛnɔ, ki ca ti ŋuan ca kä lat. Gua̱a̱th ɛmɛ, bä jɛ ɣɔn kɛ mi lat jɛ tin kɔn tin ci ɣɔt yɛn lat ɛn walɛ. Kɛ nhiam can ruac kɛ mandan ci tuɔɔk kä Western Equatoria. Western Equatoria State, you know, ci naath cikɛ dual thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ca nɛy ti ŋuan ɛn wi̱ni mi ca kä joc ɛnɔnɔ. Ji̱ dho̱ri ɛnɔ gua̱a̱th mi ca duel ca kä waŋ thi̱n, ci local official ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn a lat gua̱a̱th cɔal kɛ Ezo County, cikɛ report ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ kurɛ wä nhiam, duno ca ku lat ɣöö nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ kɛ mɛn kɛ gaat, you know, kɛnɛ nɛy ti di̱t wa cikɛ rɔ diɛn bar gua̱a̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kä Tambura County. According to County Commissioner wun mi cɔal a Abel Sudani, cɛ lat ɣöö nɛ ca nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ɛnɔnɔ ca kä joc kɛ wa cikɛ cop dhɔr in cɔal kɛ Ezo, wa gua̱a̱th mi cɛ tekɛ kɛm ca lɛp thi̱n kɛ jɛn Saturday in Pai Wei, ɛn ɣöö bikɛ te thi̱n ɛmɛni mi ca gua̱a̱th mi gua ca jɛ kiɛ ci mal cɛ ben ɛn wɛn ɛmɔ. Commissioner Sudani cɛ lat ɣöö nɛnɛ, jɛn ɛ kɛn situation ɛn wɛn ɛmi cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec kɛ civilian ni. Ɛ jɛn cäŋ ɛ duel kuth ni guäth kɔl ɛn a kɛ rot in kula tɔ̱w thi̱n mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk, ɛ kɛn to, nɛy ti ŋuan ɛn wɛn ɛmɔ, wa cuc kɛ thi̱n bä wa tha̱a̱ŋ dho̱r ti na rɛy luak thi̱n bä wa ŋuɔ̱t ɛ dho̱r tɔ̱ni ca kɛ dak kiɛ ca kɛ destroy, kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk. A lo̱ thilɛ gua̱a̱th mi la safe place gua̱a̱th dan ci ko̱r ci tuɔɔk thi̱n. Commissioner cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th mi cɛ ti kɛn security mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Tambura. Ɛ jɛn nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛn luäk kä thilɛ gua̱a̱th wä kɛ thi̱n wa naath ci kɛn te ni kɛn ɛ gɛr gɛr ɛ lo̱ thilɛ gua̱a̱th mi cuŋ kɛ thi̱n, kä lat kɛn ɣöö go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö bä dee kä luäk kɛ kuän kä thilɛ kuän. Until right now, they need humanitarian urgent ko dee kɛ luäk kɛ gua̱a̱th dan ti kɛ thi̱n. Ci nɛy ti ŋuan kɛ lat ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th mi thilɛ kuän mi ti thi̱n thilɛ pi̱w ɛnɔ kä kɛn ni ta̱a̱ puɔl pua̱ny cɛ bɛc bä lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ti ŋuan ti kɛn kɛ jɛ rɛy wecɛ dan ci kɛn lat thi̱n ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk thi̱n kä Tambura. Ko̱r liŋ kɔr mɛ, ko̱r kam SSPDF kɛnɛ SPLA-IO. Ci nɛ mɛ ŋäc kɔn nɔ SPLA-IO ca rɔ diɛn mat kɛ ji̱ dhuaar in cual kɛ, kiɛ ci rɔ diɛn mat kɛ Thomas Cirillo, la party mi cual kɛ National Salvation Front. Ci kɛn kum SSPDF ci kɛn a joc kä ci kɛn nɛy ti kɔla National Security Service ca dhɔr in ca jɛ naŋ ci dɛ mi ca liŋ. Nɔnɔ ŋäc kɔn ɛ bäni ni kɛ gua̱th idan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ 2021, rɛy wecin wi̱ni mi ci wec mi cɛ tekɛ mi cualɛ revenge killing kɛ näk na rɔ in thi̱n in Tambura ci kɔn diaal ŋa̱c in ɣöö tëëkɛ communal violence mi tuɔɔk thi̱n bäni wen, kɛ ta̱a̱ dan ci Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kä kuɔth kɛ jɛ. So jɔw mɛ dee yɛn liŋ ɛn ɣöö ci riɛk mi jaathin, ji̱ SPLA-IO kɛnɛ SSPDF rɛy wecin wi̱ni mi kä Tambura ko̱r jaathin. So dee yɛn liŋ mi cɛ ni mɔnɛ. Lɛr rɛw rɛ gua̱a̱th mɛ mɛn go̱o̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl, you know, kä Bor la kä Jɔŋlei. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca kɛ näk gua̱a̱th idan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ ɛ update diɛw jɛ ca jɛ liŋ bäni. Rɛy wec kä Jɔŋlei State ca lat ɣöö ci ko̱r ca rɔɔdɛ mi nyɔk rɔɔdɛ, you know, kä Bor County ci rɛ mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ can liŋ. Tiɛm ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ci nɛy da̱ŋ dhieec cikɛ li̱w kɛ nɛy da̱ŋ bädäk ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, you know, wa nɛmɛ gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk gua̱n ti go̱o̱r ci ɛn gua̱a̱th kɛl, but dee within Jɔŋlei kiɛ Bor Town. Ko̱r ɛ nhiam mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa tuɔɔk kä football ground gua̱a̱th mi mɔ ŋa̱n na thi̱n, you know. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, you know, la ji̱ Bor County kɛnɛ Yirol East County, wa kɛn wa ŋa̱r kɛn, mi ŋa̱r kɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛn cikɛ wä kɛc, you know, kam Nyara kɛnɛ Paria community, ɛn wen ɛmɔni cua ram kɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua ɛ näk, you know. Kɛ jɔwdan ci kɛn lat cua ram kɛl cua jɛ näk kɛn gua̱a̱th ɛmɔni cu ko̱r cu tuɔɔk. Kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ca lat ɣöö cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk lo̱ cärɛ mi ɛ pan diɛw jɛ canɛ jɛ nɛn. Cu nɛy tin cual kɛ Red Belt Group. Red Belt Group, by the way, ɛ buɔ̱n mi pay ben. Buɔ̱n mɛ ti kɛn kɛ mɛc, you know. Ti kɛn kɛ mɛc, ti tekɛ kɛ. Ɛ buɔ̱n mi pay kam raar dhɔr cual kɛ Bor kä Jɔŋlei State. So cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ, ci kɛn nɛy ti tɔ̱, ca mɛc, ca kɛ lip nɛy ti kɔn ti la nɛy, ti la ji̱ kumɛ la government, SSPDF. Alo ci kɛn government vehicle ci kɛn surrounded kiɛ ci kɛn gol cual kɛ Red Belt Group. Ɛn gua̱a̱th mɔni wa cu kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ government kiɛ SSPDF cu kɛn kɛ cu bar kɛɛl kɛ police ni. Mi jakä ko ɛn gua̱a̱th mɔni wa cu kɛ na cu kɛn kɛ näk. According to commissioner wut cual Samuel Ateny, kɛn convoy diɛn, kɛn cɛ pɛn kä ambush gua̱a̱th mi thiek kɛ market kiɛ kɛ thuk, kɛn cua security forces kɛn nɛy ti kɔn ti thi̱n gua̱a̱th mi wa cu kɛn ko̱r mɔ cu kɛn a tuɔk. Warɛ ko̱r mɔni ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti la civilian ca kɛ näk nɔnɔ, kä cua nɛy tin la SSPDF la National Security Officers ca cua nɛy rɔ cua kɛ näk kɛ kɛ ni ɛn rɛy ko̱r mɔni kɛ nɛy ti kɔn nakä na wa kɛ Red Belt members. Red Belt cɛ mi ca la̱r yɛn wän jɛn ɛ group mi ji̱ di̱t bi pa cak rɛy wec Bor ɛ nɛy ti kuac kɛ bat riwdiɛn kɛ ŋuni kɛ ja̱a̱ŋ ɛn gua̱th dan tekɛ thi̱n alo kɛ Dinka youth kɛ jɔwdan ca lat. Wani ti tin ca rɛn rialikä ti cualɛ Red Belt group ni wa kɛn ca kɛ jek bi̱i̱ni bä. Lo cɛn mi kɛn ti kua sponsor somewhere dɔŋ ɛ Juba, ja̱a̱ŋ ni kɔn ni Juba kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn group cualɛ Red Belt wa pay cak wa kɛn pany kɛn wa kɛn ti la tɛn kɛn kɔk ni wen. Alo kɛ civilian ni, but kɛ ŋuɛni ki kɛ use. Ca ku lat wun nɛnɛ nɛ ti ni diɛw jɛ ŋa̱c kɛ kɛ kumɛ ni wen kumɛ ja̱a̱ni. Ca ku lat wun tɛmɛ, the duɔp dan ci kɛn government ci kɛn attack jɛ. Wa nyuth jɛn wä kɛn, you know, ci kɛ la rebel kiɛ ku kɛ rebellion ku kɛn cak rɛ wecin wi̱nɛ mi. Wan tɛmɛ ni Bor Town ruac kɔnɛ wa ci na ci kɛ jäl dual na loŋ rɛydɛ kɛ jɔw dan ca lat nɛ mi ɛ group dɔ̱diɛn mi cualɛ Red Belt group within Bor Town, most of them wa kɛ ŋuɛni ki kɛ use ja̱a̱ni. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn, so kä gua̱dan ci kɛ tuɔk thin nɛ da̱ŋ dhiec cikɛ li̱w kɛ nɛ da̱ŋ bädäk ti ti kɛ buɔt rɛy wi̱c Bor kä Jonglei State ca report mɛ ca jɛ lat kɛn. Jɔw diɛn gua̱a̱th mɛn banɛ liŋ, banɛ ruac, you know, kɛ kui̱ Doctor Riek Machar, you know, kɛn ji̱ kua̱rɛ, you know, tëëk mi go̱r mɔ ben nyuak a yɛ kɛl gua̱a̱th mɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ruac mɛ ca jɛ lat kɛ jɛ. Ca lat wun nɛ rɛy wi̱c kä Juba, wa ca Doctor Machar ɛn walɛ kɛ cäŋ jɛ da̱ŋ rɛw bäŋuan ca trial ki luk ca nyɔk mi tuɔk kɛ jɛ. Kä jɛn special court dan ca tok, mɛn ca tok ɛn walɛ ca nɛ da̱ŋ rɛw ti la nɛ Doctor Machar ca kɛ suspend, kiɛ ca kɛ barred, ca kɛ woc, lo ci kɛn bia part of defense lawyer kä Doctor Machar. Wa duɔp dan ɛn woc kɛ jɛ, judges, judge wun mi cual kɛ James Alala, jɛ ram dan ci defense lawyer Riek Machar, wuri Nyaŋ Kiir kɛnɛ wuri diɛn mi cual Deng John, cɛ kɛ woc ɛn guath dan ɛn ci ni mɔ cɛ tuɔk thin. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö luɔc ɛ jɔk, duɔp dan ɛn woc kɛ jɛ ca kɛ naŋ raar police ni, of course, ci police ni kɛ pia naŋ raar, wa kɛn license ni kiɛn tin dee kɛ kula defense lawyer kɛ jɛ, wa kɛn kɛ renew. Kä lat kɛ jɛ ɛn wä ni tin kɔn tin lukɛ ku kɛn kɛ renew, kɛ ni tin kɔn tin la ji̱ kumɛ ba, la ni Kiir Mayardit. Ca lat ni wä ci Riek Machar defense lawyer kɛn tämɛ ci duɔth ni nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ jɔw dan ca lat. Ram dan la kuäriɛn ɛ Doctor Gary Raimondo Legi kɛ Kur Lual Kur kɛ jɔw dan ɛn ca lat. Wa duɔp dan kua disqualify kɛ jɛ cɛ mɛn canɛ liŋ wä kɛn license kiɛn kɛn kɛ renew kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö mi go̱r yɛn ɣöö bia luny jɔk, gua̱th dan ɛn wä kɛ luk thi̱n go̱r jɛn ɛn ɣöö bia kɔn wä kä Minister of Justice bia wä appeal kɛ kiɛ bia kɛ lat ɣöö mɛn kap kɛ cuɔ̱ŋ jɛ. So mi cia kɛ renew, then bia kulɛ luny jɔk gua̱th mɛni. So mɛn banɛ ŋa̱c gua̱th mɛ Riek Machar ɛn walɛ kɛnɛ nɛ kɛ tin kɔn ti kɛ kɛɛl, ti la gaat Nuɛri, kɛn ca kɛ charge, ca Doctor Machar ca kɛ charge kɛ treason, murder kɛnɛ crime against humanity kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Kä mɛn kua kɛ judge kɛ jɛ, riɛk dan ci tuɔɔk kä Nasir County, you know, kɛ riɛk dan ci tuɔɔk kɛ pay diɔk ɛnɔnɔ, jɛn duɔp idan ɛ ca mɛn kiɛ jɛn ci rɔ lar ɛn walɛ ca kɛ charge kɛ mi ci rɛ mɔni. Rɛy wi̱c kä Juba cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ kɛ special court ca lat wä nɛnɛ, trial duŋ Doctor Riek Machar kiɛ luk ba lukɛ wa ba nyɔk mi kua jɛ continue, you know, kɛ cäŋ kä diɔk. But can nɛ mɛ ŋa̱c nɛnɛ, tëë mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa lawyer nyiŋ Doctor Riek Machar ci kɛ nɔn ɛn wä ɛn walɛ, dee kɛ ruac bä kɛ kui̱ 2018 peace agreement kiɛ peace deal ɛ dan ɛn ɔ case ɛmɛ wa a serious crime and should be handled by the hybrid court. But ci kɛn ɛ look kɛn ɛ tin kɔn ti la nɛ kumɛ, kiɛ nɛ ti kɔn ti la ji̱ luɔk nɔnɔ. Kɛn ɛ nɛ mɛ, ti nɛ kɛ power mi ca kam nɛ, thilɛ mi go̱r ɔ bi na wä ba hybrid court, you know, ba jɛ lat ni wä tëë thin kä jɛn kan establish rɛy wi̱c kä Juba. Kɔ hybrid court ɛ la mi a serious crime kɛ la ja lukɔni. Alo go̱rɛ jɛn wä di ji̱ international community bä dee kɛ lɛlɛ appeal thin, but ci kɛn guic ni wä nɛ ti kɛn special court, kɛn ca kɛ kam luäŋ kiɛ power kɛ wä bi kɛ Riek Machar bi kɛn luk. Kɛ Riek Machar kɛ duɔp idan ca lat kä constitution ca lat ni wä jɛn, thilɛ nɛ ti thilɛ kɛ power ki special court lo dee kɛ Riek Machar dee kɛn luk jɛ thilɛ jɛ. Ca lat ni wä mi cit kɛn mɛ ŋa̱c kɛ jɛn wä mi ca luk ɛ nɛ tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba la special court wa thilɛ cuɔ̱ŋ mi dee ji̱k mi la duŋ Riek Machar ko kɛ nɛ tin kɔn tin kula gak kɛ Riek ɛnɔ kä go̱r kɛ jɛn ɔ dee kɛ Riek dee kɛn put behind bar. But kɛ kui̱c ɛmɔ, ca appeal in ca jɛ reject ki mɛ ci kɛ lat ɛn ɔ hybrid court dee a kɔni ko dee kɛn itin kɔn tin la nɛ Dak Riek Machar kɛ puɔ̱nydɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ, kɛn itin kɔn dee kɛ luk. But ca kɛ jiök ɛn ɔ ci jɛn ca yɛ luk. Ca luk mi nan ca lat. Judge James Alala cɛ kɛ dismiss ala objection dan ca ci kɛn lat ɛn ɔ hybrid court dee nɛmɛ dee jɛ lat ɔ kɛn ɛn ɔ ci nɛ go̱r ko hybrid court ci exist kɛ South Sudan. Until it is created, that is when South Sudan can continue working there. But kɛn inɔ, thil mi cɔal wä ba hybrid court ba jɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Ci kɛn a dismiss mi cɛ nɔmɔ. Mɛni international community diɛ lo̱kɛ jɛ. Of course, ko ŋa̱ckɛ jɛn ko a la Riek Machar ram mi di̱i̱t. But ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ lat wä nɛ jɛ ram dan ti community min dee judge hybrid court i̱ kɛn ni wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit ci Riek Machar. Ɛ nyɔk ram dan ɛn ruac ko ca dee suspend kä kuɛrɛ mi ruac constitution kɛ kui̱dɛ la revitalized peace agreement kɛn ni Kiir Mayardit. But Kiir Mayardit tëë kɛ luaŋ ko bɛ Riek Machar bɛ jɛ suspend ce̱tkɛ mɛn cɛ lɛl kä tëë kɛ luaŋ ko jɛn ba jɛ bɛ Riek Machar ba jɛ luk rɛy wec. Ba Riek Machar ni kɛ nhiam ca jɛ dee luk ko jɛn wa tëë kɛ immunity kiɛ tëë kɛ power. But kɛ kɔr mëë ca power ca jɛ woc wa ca jɛ jako cärɛ kɛ ram mɔ la civilian tämɛ kiɛ civilian. So tëë kɛ luaŋ ko dee jɛ luk kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th mɛ. Ban min ci tuɔɔk jɛn ɛn la according to lead prosecutor kɛnɛ ti kɔn ti la prosecution kiɛ prosecutor team wun mi cɔal kä Ajo cɛ lat wun ɛn jɛn kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ 2025 gua̱th ci ko̱r ëë tuɔɔk thi̱n kä Nasir, kɛnɛ nɛnɛ, kɛnɛ ci team Dak Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ wa ci kɛn coordination ci kɛn a lat kɛn kɔn ti la Nuer White Army, la Nuer civilian youth tin kɔn tëë ci ko̱r ci kɛn a tɛr kɛɛl kɛ SSPDF. Kɛn SPLA-IO ti kɛn kɛ liŋ kɛ Nuer White Army, kɛn tin kɔn tin jiök kɛ Nuer White Army ɛn ɣöö yɛn ɛ yiëëdɛ kɛ SSPDF. Ca jɔmɔ ca jɛ lat according to report dan ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ jɛn dan bä go̱r mɔ bä lat yɛ. Nɔnɔ. Kɛn ni ca ko̱r mɛ ca jɛ tuɔk pa̱a̱ŋ, ca jɛ tuɔk baŋ. It was not a random clash, but a planned and financed assault led by SPLA-IO leader under Doctor Machar command. Ci kɛn jɔmɔ ci kɛn lat. Kɛn Riek Machar jɛ ram dan ti kɛ coordination kɛɛl kɛn buɔn dan ti kɛ jɛ. Kä ram dan ci kɛn accuse along wɛn mɛ Puot Kang la Minister Petroleum, Puot Kang ci kɛn a gɔny lɔrɔ baŋ, gɔny kɛn a ko jɛn a gat Nasir, ci ɔ jɛn a tëë kɛ duer mi ca lat. Puot Kang tëë ni kä Juba, a duɔ̱ɔ̱p a diɛn dɛr a riŋ kɛ jɛ, bi wä ni thɔŋ mi bɛ ko̱r bɛ jɔw tok. Ɛnɔnɔ. But ca all the cases gua̱th idan ci ko̱r jɛ tuɔk tin, ci den cikɛ li̱w kä ci civilian cikɛ li̱w, ɛnɔnɔ, ca kin the dial ti ca kɛ lat wi̱i̱ nɛn tin kɔn ti la nɛ Doctor Machar, kɛ jɔw dan ca lat gua̱th ɛmɛ. Mi ci kɛn ɛmɛ jakɛ Doctor Machar kɛn senior official, ko kɛn ba kɛ duec kɛ ɣöö i̱ ci Nuɛr cikɛ yiëth kɛ SSPDF rɛy wec kä Nasir. Ɛ nyɔk cikɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ti kɛn kɛ hundred of eyewitnesses nɛy ti mɔ ti la nɛn nɛy ti cu kɔ kuɔr te wi̱c ti ci nɛn gua̱a̱th i̱ dan ɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn i̱ top government, top SPLA-IO official kä kum SPLA-IO, Petroleum Minister Puot Kang, Lieutenant General Gabriel Duop Lam, kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn wa ti kɛn kɛ tet kä ko̱r ëëdan ɛ tuɔɔk kä Nasir kɛ jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɛ cäŋ kä diɔ̱k bi kɛn hundred of eyewitnesses bi kɛn kɛ dhil nööŋ gua̱thdan wa luk wa ji̱ luk thi̱n. Ti bi kɛn bi lat ɛn ɣöö ca riɛk ɛmɛ ca jɛ lat ɛlɔ bi kɛn bin testify. Ɛnɔ kɛ support diɛn kɛ kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit ci support diɛn kɛ nɛy tin kɔn ti la kumɛ Doctor Machar. Ɛ nyɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɛn ci kɛ lat ɛn ɣöö bɛ ti kɛ evidence kɔ̱kiɛn ti bi kɛn kɛ ka̱m raar ce̱tkɛ tëëkɛ rik kɔn kä WhatsApp kɛ Messenger, ɛmɛn MTN communication channel diaal in kɔn in te rɛy wec kä South Sudan tin ci gat ruac kɛ jɔwdan lat kɛn ɛ jɛ. Kɛn ci kɛn kɛ collect all this evidence kɛ nyɔk bä kɛn ca kɛ jak information bä ɛ Nuɛri bänɛ. Cua bi ga̱a̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia gaat Nuɛri ti kɔ̱kiɛn bia nɛn thi̱n. 'Cause kɛn diaal ti mi ca coordinated already, ɛn ɛ tin kɔn tin te rɛy wecin wi̱nɛ mi ce̱tkɛ dee kɔ lari, cikɛ nɛy tin kɔn in ti kɛl kɛ bun Nuɛri kɔ̱kiɛn ɛ kɔn in ti kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kiɛ tuɔɔk. So dee kɔn tekɛ ŋäc kä tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ ɛn ɣöö mi wëë tëë ɛ lo̱c ci naath, a ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn mi ci nɛmɛ bi kɛn ɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn guic kɛ jɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ a rik ka thi̱n so bikɛ tuɔɔk. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn rɛy wecin wi̱nɛ mi kä go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a jɛ kɛɛl ko jɛn mɛndan cuɔl ɛ la̱t. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi cäŋ fa YouTube channel ɛnɔ bi jɛ nyuak kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn kiɛ bi jɛ nyuak rɔɔdi ko dee lɛr ti dee kɛn cua mal a cuk cɛ dee mɛndan go̱r kɔnɛ. So jɛn jɔwdan ɛn go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl ɛn ni banɛ ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn, cu ji̱ pär jɛn ɔ bi channel bi jɛ support kiɛ bi jɛ subscribe ɛn ni bia tekɛ mal ɛnɔ. Cu ji̱ pär jɛn ɔ jɛn bi nyuak nɛ dee kɔ̱kiɛn ɛn ni bye bye.